Tere tulemast EAS-i turismisektori kriisitoetuse tutvustamise webinarile. Loodan, et mind on ilusti kuulda ja näha on, et inimesi on juba kogunenud võrdlemisi palju, et võime vist alustada. Minu nimi on Tiina-Maria Lepik ja olen EAS-i turismiarenduskeskuse juht. Ja tutvustame teile täna siis, millised on turismiettevõtlust toetavad kriisimeetmed eriolukorrast tingitud olukorras. Minuga siin kaasas on ka toetuste keskusest Monika Hankov ja Riin Roosalu, kes siis aitavad toetuste teemaliste küsimuste ja täpsustamistega, mis siis võivad tekkida. Räägime siis täpsemalt, et milline oli nii-öelda meile antud siis lähteülesanne, kuidas toetusi rakendada. Tutvustame täpsemalt sihtgruppi tingimusi, kuidas taotlusi esitada ja millised on nõuded taotlusele. Ning lõpus räägime ka mõndadest näidetest, et oleks paremini aru saada, kuidas arutamine käib ja mille alusel. Nii palju veel siit, et kõik materjalid, mis me siin oleme teiega jagame täna, et need riputame hiljem ka veebi ja samamoodi ka küsimused, mis tekivad. Siin kohal palun omalt poolt, et te saate esitada küsimusi läbi chati. Jooksvalt on kõiki teie mikrofonid pannud vaikseks, et taustamüra ei segaks kuulamist ning ka, et vahepeal küsimusi vahele küsida ei saa. Meil on antud ainult tund aega, teemasid on palju ja me küsimused võtame siis alles lõpus. Palun siis kuulake võib-olla esmalt ära, et millised need meetmed on. Kindlasti paljud teie küsimused saavad juba vastuse jooksvalt. Ja lõpus peame arvestama, et sellised personaalsed konsultatsiooniküsimusi me ei jõua siin ligi 830 inimesega arutada. Selle jaoks on meie toetuste infoliin, mis kindlasti aitab edasi, aga siin peal pigem vastame küsimustele, mis on täpsustavad võib-olla siis meetme enda osas ja toetuste tingimuste osas. Et valige oma küsimused siis sellest hästi ja millele vastata ei jõua, need me paneme siis oma veebi üles korduma kippuva küsimuste või siis tingimuste alla. Alustan siis tutvustusega täpsemalt. Toetus on siis 25 miljonit eurot, mis tuleb siis ära jagada hädas olevale turismisektori vahel. Eesmärk on anda siis ühekordne tagastamatu abi turismisektori ettevõtjatele, kes on siis eriolukorras saanud valusalt pihta ja see on siis kriisikahjude osaliseks hüvitamiseks. Toetuse andmise oodatav tulemus on, et ettevõtted oleksid jätkusuutlikud ka pärast eriolukorra lõppemist, saaksid oma tooteid ja teenuseid pakkuda ka selle järgsel ajal. Kogu meie juhised toetusmeetmetele on tulnud Vabariigi valitsuse poolt. Meie EAS kui riiklik sihtasutus on siin kohal siis rakendav organisatsioon Vabariigi valitsuste otsuste osas. Nii, lähen lõpule. Ja tingimustest siis lähemalt. Tegemist on siis kriisitoetusega ja meie sihtgrupp on väga suur. Selle tõttu oleme siin arvestanud ka, et meie tingimused peavad olema väga lihtsad, katma võimalikult palju kannatanud ja peavad olema võrdlemisi automaatne protsess. Aga seal hulgas oleme siin üritanud arvestada nii palju kui võimalik valdkonna eripäradega. Saame siin selle raha natukesega, see 25 miljonit, mis kindlasti ei ole piisav arvestades, kuhu turismiettevõtted praeguseks on, millistesse kahjudesse jõudnud. Aga seetõttu peame siin valima ainult otseselt turismiettevõtted, et seotus ettevõtlus ei mahu siin paraku summadesse. Seotud ettevõtluse all me siis mõtleme siin transporti, ürituskorraldusi, rendifirmasid, et paraku nendeni meie abi ei ulatu. Oleme siin ka arvestanud ka teiste toetusega, et me ei dobleeriks, et kui näiteks kultuuriministeriumi poolt või ka kohalike omavalitsuste toetustega nii palju, kui me neid teame, et abi jõuaks ikkagi võimalikult paljudeni ühekordselt. Valitsuse soov on loomulikult võimalikult palju vältida koondamisi, et inimestele jääks alles töökoht ja nad saaksid oma tegemisi ja töid jätkata ka pärast eriolukorda.
Summa 25 miljonit on siis tuleb riigi eelarvest ja on erakorraline riigiabi kriisileevenduseks. Nagu jah, mainisin, 25 miljonit ei ole suur summa, aga ehk abiks siiski. Ja sellest 1 miljon on siis eraldatud eraldisahtel lukustatud saartele, kes selles eriolukorras on veel omakorda eriolukorras ja isoleeritud täielikult. Need on siis ettevõtjad, kelle füüsiline asukoht asub siis Saaremaal, Hiiumaal, Ruhnul, Kihnus, Muhus või Manijal. Tingimused on toetuste täpselt samasuguseid, kuid lihtsalt neil on väiksem konkurents ülejäänud Eestiga. Meie toetustel ja aluseks on maksu- ja tolliameti andmed ja oluline on ka hea maksukäitumine. See on valitsuse suur soov, et toetused ikkagi jõuaksid ettevõtjateni, kes on olnud tublid maksumaksjad, kes on oma kohustused riigi eest täitnud õigeaegselt ning see on olnud ka üheks oluliseks kriteeriumiks. Toetust saab ettevõtte siis ainult ühe kordselt ja ettevõtte põhiselt. Et kui on näiteks ettevõtte, kellel on mitu hotelli, siis ei saa ta taotlust oma erinevate hotellide eest taotleda, vaid siiski ainult oma ühe registreeritud ettevõtte alt. Ja toetus on ühe kordne. Kuna meil on ka väike ettevõtjatele eraldi kriisitoetus, mille osas olid meil webinarid siin hommikul, siis oleme siin välistanud need kaks erinevat kriisitoetust. Et olles saanud väikeettevõtlusest toetust, siis turismitoetusele enam taotlema tulla ei saa. Et võimalikult paljud saaksid abi. Aga küll on lubatud kõik muud EAS-i toetused, näiteks meie stiimul toetusena, meie ärimudelite toetus, tootearendustoetust, et ei ole välistatud. Kui on saadud kriisitoetusest abi, et ka stiimultoetustesse taotlema minna. Ja samamoodi siis nii KredExi, Messi kui ka töötukassa toetused ei ole välistavad, et need on lisa abi ja peame need väga oluliseks. Tingimustest veel nii palju, et 25 miljonite poolest ei jätku kõigile, et siin on meetod first in, first out on ikkagi ka olulisel kohal, et me taotlusi menetleme nende laekumise järjekorras, kes on eespool, sellel on eelised. Nagu mainisin, siis sihtgrupp on väga suur. Et välistasime küll seotud ettevõtlused, aga siiski on ka otseselt turismi ettevõtluse saajate hulk väga suur. Ning seetõttu on siin tegime ettepanekute valitsusele ka kitsendusteks. Paremal poolest tabelist näete, et see on üks uuring, mis tehti vahetult peale eriolukorra kehtestamist ja paluti siis erinevatel ettevõtetel ja sektoritel hinnata need majandusliku mõju koronaviiruse puhkemisest. Ja siin oligi võimalikult väga tugevalt välja, et esimese hooga said väga suure majandusliku mõjuga pihta hotellid, restoranid ja turism. Teised sektorid on pihta saanud oluliselt aeglasemalt. See oli ka põhjus, miks sellised momentaalsed käibekaotajad sihtgrupiks valitud sai. Kindlasti arvestasime sellega, et suuremate püsikuludega teenusepakkujad on esmajärjekorras, kuna nende sisenemisbarjäär ettevõtlusesse on suurem. Neil on väga suured püsikulud, mis ei ole vähenenud oluliselt ka korona aegadel ja suured investeeringud. Ning oluline on ka aspekt, et kui eriolukord lõpeb, siis on need, mis on esimesed vajalikud teenusepakkujad, kui turism vähehaaval taastuma hakkab. Ja sealt koorusidki nendest tingimustest välja, et meie sihtgrupis on majutus- ja toitlustusasutused, reisiettevõtted, turismiatraktsioonid ja turismiteenuse mikroettevõtted. Siin on ka näha, et sihtgrupi algne suurus on väga suur ja siin kohal olemegi siis teinud siin erinevaid ettepanekuid valitsusele, kuidas seda kitsendada, et summas ära mahtuda. Siin kohal siis üks tihe ja keerulisem tabel, mille siin ka üks haaval nüüd läbi käin, et milline on siis valitsuse otsus toetust jagada ja milline on sihtgrupp, milline on lävend ja kuidas toetuse suurust arvutatakse. Alustame siis majutusettevõtjatest.
Sihtgrupiks on siis 1. veebruari selle aasta seisuga registreeritud äriühingud, kes pakuvad 9%-lise käibemaksuga teenust, et siis majutusasutused majutusteenusega. MTA-koodid on siin eraldi välja toodud. Oleme sellest grupist siis välistanud kinnisvara rentijad ja eraisikud, kelle majutusteenus on 20%-lise käibemaksuga. Taotlemise lävendiks on siis kõik need sihtgrupile vastavad majutusettevõtjad, kelle käive on väiksem kui 3 miljonit eurot. Suuremad ettevõtted, kelle käive ületab üle 3 miljoni eurot, nemad on siis koos ka teiste turismiettevõtetega oodatud KredExi soodsamatel tingimustel turismiettevõtjate käibelaenu meetmesse. Need tingimused on hetke mulle teadaolevalt veel kinnitamata, aga loodame, et info tuleb varsti ja KredExi soodsamate tingimuste osas saate ka peatselt tutvuda. Hindame siis käibe kaotust. Lävendiks on käibe kaotus, kas siis võrreldes selle aasta märts eelmise aasta märtsiga või ka kuna mais saab juba esitama hakata ka aprilli käibe deklaratsioone, siis aprill versus eelmise aasta aprill. Käibe kaotus peab olema vähemalt 40% ja seda me siis hindame maksuameti käibe deklaratsioonide põhjal. Toetuse suuruseks on tööjõumaksudest 100%, mis on ettevõtja maksnud eelmisel aastal. Minimaalne toetusesumma on 2000 eurot ja maksimaalne on 60 000 eurot. Kõikide majutusettevõtjate vahel läheb jagamisel siis 10 miljonit eurot. Toitlustusettevõtjatest siis lähemalt. Samamoodi siis kehtivad siin kohal, et reeglid, et 1. veebruari seisuga peab olema ettevõtte registreeritud. Tegemist on siis aastaringselt toitu ja jooki serveerivate äriühingutega, kes kuuluvad MTA-koodi alla I56. Välistatud on igasugused mittetulundusühingud ja sihtasutused ning ka MTA-kood I5629, mis on siis muud võitlustavad. Siin kehtib nüüd sarnane loogika käibekaotusega, nagu ka eelnevalt oli märgitud, et hindame, et eelmise aasta märtsi või aprilliga võrreldes oli käibekaotus maksudeklaratsioonide järgi 40%. Toitlustusettevõtjatele on lisaks toodud ka minimaalne tööjõumaksude nõue, mis peaks olema vähemalt 10 000 eurot. Ja tööjõumaksudest siis maksame ka välja toetusest, toetuse 20% eelmisel aastal tasutud tööjumaksud. Minimaalne summa 2000 eurot, maksimaalne summa 30 000 eurot. Ja jagamise toitlustusettevõtete vahel läheb siis 7 miljonit eurot. Siin kohal mainin ka, et läbivalt, et nii majutusettevõtjate toitlustus kui ka atraktsioonide puhul, kui on tegemist ettevõttega, kellel ei olnud eelmise aasta märtsis ja aprillis käivet, kuna nad ei olnud tegevusega alustanud, siis sellisel juhtudel arvestame ühe kalendrikuu keskmist käivet, mis saab olema selleks referentsiks siis käibekaotuse hindamise. Aga selle kohta tuleb ka hiljem näide, et saame selle siis jooksvalt üle vaadata. Reisiettevõtete osas samamoodi jällegi, et 1. veebruari seisuga peab olema äri registreeritud ja tema põhitegevusalaks on reisiteenuse osutamine või vahendamine. MTA-koodiga siis N79. Märgin siin kohal ära, et reisiettevõtetel peab tõesti olema põhitegevusalaks selline MTA-kood nii majutuse kui toitlustuse puhul võib see MTA olla ka kõrvaltegevuse kood. Taotuse lävendiks on, et on makstud tööjumaks eelmisel aastal minimaalselt 10 000 eurot. Ja nendest tööjumaksudest 95% makstakse siis ka toetusena välja, millest minimaalne on 2000 ja maksimaalne summa on 60 000 eurot. Jagamisele läheb reisiettevõtete vahel siis 4 miljonit eurot. Neljas sihtgrupp on siis turismi atraktsioonid. Siin samamoodi siis 1. veebruari seisuga registreeritud äriühingud, kuid siin on ka juures mitte tulundusühingud, sihtasutused ja FIE-d. Ja siin me arvestame ka see, et kui on kohaliku omavalitsuse osalusega turismiatraktsioonid, siis ka nemad sobituvad meie meetmesse. Küll aga oleme välistanud riigi osalusega asutused
kes siis saavad toetust pigem kultuuriministeeriumitest ja teistest ministeeriumitest. Ja siin on siis tingimuseks, et peab olema piletimüük ja tegemist on siis kas külastuskeskuse või muuseumiga. Sest atraktsioon on siis see, kes nii-öelda motiveerib turisti oma sihtkoha valikul. Taotlemise lävendiks on täpselt samamoodi nagu ka siin eelnevat näite puhul 40% käibe kaotus võrreldes siis eelmise aasta märtsiga või eelmise aasta aprilliga. Siin kohal jälle täpsustan, et see märts-aprill vahe tuleneb sellest, et milline on viimane käibedeklaratsioon, mille ettevõte on esitanud. Et kui oleme juba siin otsapidi mais ja oma taotlused avame ning ettevõtted on juba jõudnud siin mai alguses ka ära deklareerida oma aprilli käibedeklaratsiooni, siis meie võtame aluseks viimase esitatud käibedeklaratsiooni. Turismi atraktsioonide puhul on siis toetuse suurus, on kompenseerime siis märtsi, juuni käibekaotust ja seda eelmise aasta põhjal. Et eelmise aasta märts-juuni käive on aluseks, millest välja maksame 50%. Minimaalne summa siin juhul on 2000 eurot ja maksimaalne 50 000 eurot. Ja kogusummaks, mis jaotumisel läheb, on 1,5 miljonit eurot. Ja viimane sihtgrupp on siis mikroettevõtjad, kes siis on registreeritud äriühingud, mittetulundusühingud, sihtasutused või FIE-d, kes pakuvad külastajatele elamusteenuseid loodus- või kultuuriturismis või aktiivse puhkuse teenuse pakkujad. Ja siin kohal on ka Puhka Eestis andmebaas meie siis baasiks, mille alusel seda võrdleme, kuna puuduvad täpsustavad EMTA-koodid ja nii edasi. Võib-olla siin natuke ennetan küsimust, et kui ettevõtja ei ole veel Puhka Eestis andmebaasis, siis seda me ei ole ühegi kuupäevaga lukku pannud. Kui tegevus on relevantne, sobitub meie andmebaasi nõuetele ja tingimustele, et olla seal andmebaasis ja nähtav, siis menetleme neid jooksvalt ja kiirendatud korras. Siin on meil kaasatud ka turismiinfokeskused, kes selle koha pealt aitavad. Et protsess on sama, tuleb sobivust hinnata, aga teeme seda sellel korral kiiremini. Ja välistatud oleme siis avaliku sektori, spordiklubid ja alaliidud. Nagu mainisin, siis tegemist on mikroettevõtjate toetusega, et taotlemise lävend on eelmise aasta käive 20 000 kuni 40 000 eurot. Me käibekaotust ei hinda, siin on fikseeritud summa kõigile ligi 3000 eurot. Ja selle 3000 euro loose oodame siis 500 ettevõttele anda 1,5 miljonit eurot. See on siis Vabariigi valitsuse otsus, mille alusel meie siis turismiettevõtteid toetame, toetusi välja maksma hakkab. Nii, lähen edasi siit nüüd taotlemisega. Millised on siis nõuded taotlejale? Nagu ka mainisin, siis korralik tubli käitumine riigi kohustustega on siin kohal oluliseks tingimuseks. Et taotleja ei ole olnud eelmise aasta lõpu seisuga raskustes. Et me toetame neid, kes on raskustes eriolukorrast tingitud, mitte muude põhjustel. Taotlejal puuduvad 12. märtsi selle aasta seisuga siis riiklike maksude ajatamata maksuvõlad. Toetuse taotlemise ajal puuduvad taotlejal ka tähtajaks esitamata maksudeklaratsioonid ning majandusaasta aruanded ning tema või tema ülevalitsevad mõju omava isiku suhtes ei ole algatatud sund lõpetamist, likvideerimis või pankrotti menetlust. Juhul kui taotleja on juba saanud varem toetust ning see toetus on nii-öelda tagasi kutsutud, siis peavad olema ka kõik esitatud või need nõuded sellest summast tasutud, kui maksimistähtajad on juba möödas. Ja samamoodi siis nagu mainisin ka eelnevalt, ei ole toetuse taotleja saanud toetust väikeettevõtja kahjude hüvitamise EAS-i kriisitoetusest ega ka kultuurivaldkonna abipaketi raames. Taotlusvormist ja lisadokumentidest siis, et taotlusvorm on väga lihtne, aga ühteist tuleb sinna ikkagi omatlikku lisada. Ettevõtte üldandmed ja tegevuskoht tuleb lisada ning kirjeldada ka lühidalt siis, et kuidas COVID-i põhjustatud viirus on avaldanud mõju ettevõtte majandustegevusele.
teame, et mõju on avaldatud, aga siiski ka omapoolse kirjeldusse lootama. Siin on nüüd üks oluline koht, kus te ise peate sisestama selle taotleva toetuse summa vastavalt siis kriteeriumitele, millest siin eelnevalt rääkisime, kuidas see arvutusloogika seal käib, aga meie otsus põhineb maksu- ja tolliameti andmetel. Seega, kui te olete sisestanud toetuse summa ja laekub erinev summa, siis te on teada, et meie algallikad tulevad maksu- ja tolliametist ja siin võib olla erinevusi. Kui loodame, et ei ole. Juhul, kui taotleja on saanud COVID-19 kriisi tõttu riigi 2020 aasta lisaeelarve seaduse alusel eraldavate vahendi arvelt toetust mõnest teisest meetmest, muudest riigi eelarvelistest vahenditest või COVID-üksustelt, siis need andmed tuleks sinna taotlusvormiga lisada. Lisaks veel, kui tegemist on kontserniga, siis kontserni liikmete skeem, juhul kui see ei kajastu äriregistris, vajalik on ka lisada siis eelmise aasta kasumi aruanne ja bilants. Kontserni puhul taas kord siis kontserni kasumi aruanne ja bilants. Ning füüsilisest isikust ettevõtja peab siis esitama ka 2019 aasta tuludeklaratsiooni. Saarte see eri juhtumi osas on oluline, et saartel tegutsev turismiettevõtja esitab töötamise registri väljavõtte seisuga 1. märts 2020, et tõestada oma tegevus saartel. Taotlemisest siis endalt. Nagu mainisin, siis toimib first in first out meetodil taotluste vastuvõtmine ja taotlus esitatakse siis jooksvalt. Kõik, mis sisse tulevad, nende menetlemisega me kohe ka alustame. Ja kehtib siis, taotlus saab esitada siis sellest momentist kava, me loodame siin järgmisel nädalal ja kuni siis aasta lõpuni. Tõsi muidugi ilmselt on, et aasta lõpuni sellest rahast ei jätku. Toetus saavad siis kõik taotleda ühekordselt ja me oma otsuse teeme siis maksu- ja tolliameti andmete põhjal. Taotluse menetlemine toimub 15 tööpäeva jooksul, jällegi loodame, et suudame siin olla kiiremad ja paindlikumad. Ja kui on muresid ja probleeme taotlusega, on vaja täpsustavat infot või kõrvaldada puudusi, siis menetlus 10 tööpäevaks peatub, kuniks on edastatud meile täpsem info või kõrvaldatud puudused. Toetused väljamaksed toimuvad siis riigikassast otsuse tegemise hetkest 10 tööpäeva jooksul. Taotluste vastuvõtmise alustamisest, lõpetamisest ja peatamisest annab EAS teada oma veebilehel ja e-teenuses, teeninduses ja tasub siis nüüd silma peal hoida, millal algab alustamine, aga lõpetamine ja peatamine võib siis olla kinnitud sellest, et raha saab otsa. Ja kui meil lihtsalt teile ka infoks, et peatame siis taotluste vastuvõtmise juhul, kui positiivse otsuse saanud taotlused ning ka menetlemises olevad taotlused on selle summapiiri täis saanud, siis uusi taotlusi me seni vastu ei võta. Et siin näitena, et kui näiteks majutusettevõtetele on jagamisel 10 miljonit eurot, kui 2 miljonit on saanud positiivse otsuse ja 8 miljonist taotlusi ootab menetlemisest oma otsust, siis peatame taotluste vastuvõtmise. Juhime siis ootusi. Kõik see toimub siis läbi EAS-i e-teeninduskanali, mis on siis aadressil aken.eas.ee. Kes ei ole varem nüüd käinud sellel e-teeninduses, siis mida soovitame kindlasti omalt poolt teha, on nende kasutusjuhenditega eelnevalt tutvuda, mida näete siin vasakul üleval punases kastis. Samamoodi on siin ka YouTube video, kuidas täpsemalt tutvustust, kuidas e-teeninduses käituda ja toimida. Ja kindlasti kontrollige ka, kas teie ID-kaardiga või mobiili-ID-ga allkirjastamised, sisselogimised kõik ilusti toimivad, et ei tuleks ebameeldivaid üllatusi taotluse esitamise hetkel. Et soovitame teile kindlasti sellised kontrollid juba eelnevalt omalt poolt ära teha. E-teenindusest ka üldisemalt, et kui juhul, kui te tõesti pole sinna kunagi parem olnud asja sinna sattuda ja nüüd on lootust, et asja on, et taotluse, te toetusele
kvalifitseerute , et siis jällegi soovitame siin enne taotluste vooru avamist logige sisse , looge oma kliendikonto , nagu siin punases kastis on ka tähistatud ja tehke nii-öelda ettevalmistamat tööd ära , et ei oleks probleeme . me oleme arvestanud sellega , et meie e-teenindusele on väga suur surve ja koormus tulemas . meie koormustestid on senimoodi toiminud kõik ilusti , et loodame , et see läheb väga valutult . aga tehke omalt poolt ka ettevalmistavat tööd . toetuste väljamaksetest ja kohustustest ka , et mainisime , kuna summa tuleb riigikassast , siis taotluse väljamaksmine toimub peale rahuldamise otsust 10 tööpäeva jooksul . jällegi , et ärge tehke endale ebameeldivat üllatust sellega , et pangakonto number läks sassi või segamini . kontrollige kindlasti üle , et summa on õige , laekub õigel kontole vähem janti ja saate kiiremini abi . et kasutage vast copy paste võimalusi siinkohal . ja toetuse saajal on ka omad kohustused , mis siis on , et esitada EAS-i nõudmisel teavet ette nähtud viisil ja tähtajal . võimaldama EAS-il või teistel asjasse puutuvatel organisatsioonidel nagu Euroopa Komisjonil , Euroopa Pettuste Vastasel Ametil ja Euroopa Kontrollikojal teha kohapealset kontrolli ja järelevalvet seoses dokumentidega , mis siis tuleb säilitada 7 aastat pärast toetuse väljamaksmist . kohustus on ka viivitamatult EAS-ile teada anda , kui andmetes on toimunud muudatusi või on muutunud asjaolud , mis võivad siis mõjutada siis kohustuste täitmist ning saajal on ka kohustus maksta toetus osaliselt või täielikult tagasi , kui selgub , et toetuse saaja on rikkunud määruses sätestatud tingimusi . nagu mainisin , siis tuleb ka siin , kuna tegemist on erakorralise riigiabiga , siis on meil kohustus ka kontrollida , kas ettevõte on aasta lõpuga olnud ka raskustes . Alla 3-aastas tegutsemisega ettevõtte puhul ei pea raskusi kontrollima , üle 3 aasta puhul siis tuleb raskusi kontrollida . see kontroll eeldab siis , et ettevõtte omakapital peab olema vähemalt pool osakapitalist . ja kui on üle või alla 3 aasta ettevõte on kontsernis , siis tuleb kontrollida ka terve kontserni mõttes raskusi . et ikkagi , kui üks liige on raskustes , siis on seda tavaliselt ka teised . nii et kuidas seda teha saab , et raskus olemise kontrolliks , siis on vaja meil ettevõtte suurust ning seda saab äriregistris siis ise vaadata visualiseerimise vaates , et siin on selline näide ka teile slaidile toodud . ettevõte , mis ei kuulu kontserni , et vaadatakse üle siis , et vaadatakse antud ettevõtte töötajate arvu suuruse määramisel . kui ettevõte kuulub kontserni , siis vaadatakse kõiki ettevõtteid , millel on üksteise üle siis valitsev mõju ja nende ettevõtete töötajate arvu . üks ettevõte võib omada teise üle ka valitsevat mõju , kui teiste seotud ettevõtete kaudu ning seda siis antud vahend siis ka kontrollib . nüüd lähekski tegelikult siis näidete juurde , et kuidas käib siis lävendi arvutamine , mida me siin puhul kontrollime ning kuidas käib ka siis arvutamine toetuse suuruse osas . oleme siin toonud siis erinevaid näiteid . siin on tegeliku eluga sarnasusi , kuid ei ole kasutatud reaalsete ettevõtete andmeid . esimese majutusettevõtte näitena siis tookski näiteks üks külastusmaja Pärnumaal . tingimused , mis peavad olema täidetud , siis et ettevõte on registreeritud majutusasutusena . vastav MTA-kood on siis olemas . ja ta pakub majutusteenust 9%-lise käibemaksuga . tegemist on tubli ettevõttega , kes on esitanud kõik oma deklaratsioonid , majutusaasta aruanded õigeaegselt . tal puudub maksuvõlg 12. märtsi seisuga ja ta polnud ka raskustest aasta lõpu seisuga . ja MTA andmete kontrolli põhjal siis viimati esitatud deklaratsioon selle näite puhul on siis märtsis , kui eelmise aasta käive oli 9350 eurot ja selle aasta märtsi käive on 72% langenud ja on 2580 eurot , siis siin puhul on tegemist kvalifitseeruva tingimusega , et käibelangus pidi olema 40%.
Majutusettevõtte tingimused kõik sobivad ja toetuse arvutamise puhul siis lähtume tööjõumaksudest, mis ta eelmisel aastal maksis. Ja kui see summa on siin antud näitel siis 20 670 000 eurot, siis toetuse suurusena 100% see summa ka välja makstakse. Teise näite puhul siis majutusettevõtteks on hotell Harjumal. Tingimused on korrektsed, et on registreerinud majutusasutusena, pakub käibemaksuga 9% teenust. Kõik jällegi tingimused on täidetud ka deklaratsioonide ja võlgade osas. Ja siin on siis, et jällegi võrreldud on märtsi käibeid. Käibelangus on 42% ja ettevõte kvalifitseerub. EMT andmetel on ta maksnud eelmisel aasta tööjumakse summas 134 500 eurot. Nüüd siin tuleb siis nüüd maksimaalne lagi ette. See ettevõte saab taotleda toetust vaid 60 000 euro piires. Kui ettevõtte käive oleks üle 3 miljoni euro, siis paraku meie toetus siin kohal temale ei kohatuks. Siin ka siis toitlustusettevõtja näide, et Kohvik Tartumaal, kes on ennast toitlustuse asutusena registreerinud, maksnud tööjumakse 49 000 euro eest, kõik muud tingimused on ilusti täidetud ja on ka näha, et aprillikuiste siis deklaratsioonide põhjal on tema käibe langus 42%. Toetuse arvutus on siis tööjumaksude pealt, mis on 20% tööjumaksudest ja summa oleks siis 9840 eurot. Siin on siis näha ka arvutuskäik. Teise näitena on söögikoht Tallinnas, mis on samamoodi toitlustusasutusena registreerinud. Tal ei ole küll maksuvõlgu aruanded on esitatud ja deklaratsioonid ka ilusti. Käibelangus on samuti sobivalt 50%, kui tema tööjumaksude summa on alla 10 000 piiri. Tööjumakse on makstud kõigest 8650 eurot, mis võib olla siin sektori puhul võib olla kohati omasena ümbrikupalga juhtum, arvestades, et meie eelmise näite puhul oli käibesumma peaaegu sarnane, et siin kohal siis ei kvalifitseeru töötlustusettevõtte toetuse saajaks. Reisiettevõtte näite puhul siis on ettevõtte, kes tegeleb turistide teenindamisega Eestis, Lätis, Leedus ning ka konverentside korraldamisel. Tema EMTAC-kood on N79. Eelmise aasta tööjumaksude summa on 51 200. Ja kõik deklaratsioonid aruanded on õigeaegselt esitatud. Toetuse arvutus on siis siin kohal 95% tööjõumaksudest, mis on 48 640 eurot. Lähme siit edasi siis turismiatraktsiooni näite puhul. Nimetame siin näiteks atraktsioon Põlvamaal. Tegemist on eraõigusliku juriidilise isikuga, kes müüb atraktsioonile pileteid. Korraliku maksukäitumise ja aruandluse tingimused on taas kord täidetud ning tema käibe langus eelmise aasta märtsiga võrreldes on 60%. See tähendab, et tema kvalifitseerub meie toetusele ilusti. Toetuse arvutus siin kohal on siis eelmise aasta käibe põhjal. Kui tema eelmise aasta 2019 märtsjuuni käive oli summas 65 760 eurot, siis toetuse summaks tuleb sellest 50%, mis on 32 880 eurot. Siin puhul oli siis laeks taaskord 50 000, milleni antud taotleja ei küündiks. Turismiatraktsiooni näitest. Atraktsioon Tallinnas, kes on eraõiguslik juriidiline isik ja müüb oma atraktsioonile pileteid. Siin kohal teeme siis nüüd eri näitena sisse atraktsiooni, mis avas oma uksed alles 10. juunil ning tema eelmise aasta märtsis käivet veel ei olnud. Juriidiline keha oli küll asutatud varem, siin antud näites siis juba 2017. aastal,
mis on siis erandiks nii turismiatraktsioonide kui ka majutusettevõtete puhul, et kuna nende tegevuste puhul on projekti käivitamise faas pikem, tuleb ehitada maju, teha suuri investeeringuid, siis selle puhul me arvestame, et juriidiline keha võis olla asutatud hiljem, kuid avamise kuupäev peab siis olema siis 2019 aasta või ka 2020 alguses. Et selle puhul siis arvestame avamist. Seega ta praegu siin selle näite puhul sobitub. Kuna ei ole eelmisel aastal käivet märtsikuus millega võrrelda, siis võtame aluseks tema tegutsemise aja keskmise kuukäibe. Antud juhul siis juuni 2019 kuni veebruar 2020 oli tema keskmiseks kuukäibeks 15 430 eurot. Ja see on siis referents, mille vastu võrdleme siis selle aasta märtsi käivet. Ja siin saime tulemaseks, et käibelangus oli 51% ja selle 40%-lise käibekaotuse nõudega ta siin antud juhul siis kvalifitseerub. Toetust arvutame siis samamoodi selle kuu keskmise käibe pealt, mis eelmisel aastal oli siis 15 430, sellest korvame 50% ja neljaks kuuks. Ja siin on selle tõttu korrutud see keskmine summa ka neljaga läbi. Et antud atraktsiooni puhul oleks siis toetuse suurus 30 860 eurot. Ja ka turismiteenuse näite siin kohal ka sisse tõime. Näiteks on suitsusauna teenuse pakkumine Läänemaal. Tingimused on siis siin kohal lihti saada, et tegemist on osa ühinguga, kes siis on registreeritud Puhka Eestis andmebaasis kui autentse kultuuriturismi pakkuja. Maksu- ja tolliameti andmetel on tema käive 36 800 eurot ja ta kvalifitseerub toetuse saajaks fikseeritud summale 3000 eurot. Ja siin kohal teades, et turismiettevõtted on tegusad erinevates sihtgruppides, teeme ka sisse ühe kombineeritud teenuse näite. Et aidata võib-olla siis selle loogika puhul ka, et kui on vaja teha valikuid, millise sihtgrupi alt taotlust esitada, et siis saab sellise arvutuskäigu juba ise eelnevalt ära teha. Sest rõhutan veel kord, et ettevõte saab taotleda ainult ühte toetust. Siin kohal siis atraktsiooniga majutusteenuse pakkuja Läänemaal näitena toodud. Ettevõte kvalifitseerub siis mitmele toetusele. Esiteks pakub ta toitlustusteenust, tema enda kood on korrektne ja aprillis oli ka käibe kaotus 86%, seega kvalifitseerub sellele. Samuti müüb ta oma krundil osavale seikluspargi atraktsioonile pileteid, mille käibe kaotus oli eelmise aastaga võrreldes 100%. Ettevõte annab ka tööd kuuele inimesele. Ja on maksnud eelmisel aastal tööjumaks ligi 24 000 euro ulatuses. Lisaks on ka väike majutusteenus seal juures, mille alt pakutakse nii 9%-lise käibumaksuga teenust, kui ka kui on tegemist korporatiivürituste korral, kui on kombineeritud teenused, et seal sees on majutus, toitlustus ja meelelahutus ja nii edasi, siis selle puhul on kasutatud arvetel 20%-lise käibumaksu määra. See sama põhjus välistab ka selle näite puhul näiteks majutustoetusest, kuna 9%-line käibekaotus on kõigest 36%, ehk siis 40%-lisele käibekaotusele ei kvalifitseeru, kuid osa teenust on näinud, jah, see majutusettevõtte alt on läinud siis 20%-lise käibemaksuga. Ja lisaks pakub see teenusepakkuja ka turismiteenust, et ta korraldab erinevaid rahvuskultuuri töötubasid, kuid kuna see kogukäive ettevõttel on suurem kui 40 000 eurot, siis turismiteenusele ta ei kvalifitseer. Nii et tal on võimalik taotleda siin kohal siis kahte toetust. Kas toitlustusteenuse alt toetust või siis turismiatraktsiooni alt. Toitlustusteenuse puhul arvestame siis tööjõumakse,
eelmise aasta põhjal, kuna töötajal oli kuus või ettevõttel oli kuus töötajat, kelle puhul maksti makse 24 530 euro eest, siis sellest 20% oleks tema toetuse summaks 4906 eurot. Turismiatraktsiooni puhul vaatame ettevõtte käivet, mis oli siis eelmise aasta märtsi-juuni perioodi peale, märts kuni juuni perioodi peale 78 040 eurot, siis sellest 50% vastavalt turismi ja atraktsiooni tingimustele on 39 020 eurot. Et antud näite puhul tuleks siis ettevõttel teha omalt poolt arvutused ja sobivused erinevatesse meetmetesse ning valida siis temale kõige kasulikum, mis antud hetkel oleks turismi ja atraktsiooni toetus. Ja et kriisitoetused me käisime nüüd läbi, aga samaaegselt oleme siin oma olemasolevat ärimudelite toetust ka natuke reforminud ja kriisile kohandanud. Kui eelnevalt olid meie toetuskeemis vaid suurprojektid kuni 200 000 eurot, siis nüüd lisasime ka väikeprojektide toetuse. Rõhutan veel kord, et ettevõtted, kes on saanud kriisitoetuses toetust, saavad tulla ka ärimudelitele taotlema ja samamoodi, kes õnnetul kombel võib-olla jäid turismiteenuste toetusest ilma, saavad samamoodi tulla siit, kui nad on valmis oma ärimudeleid uuendama ja kriisist välja tulekuks erinevaid tegevusi tegema. Et olemasolev suurprojektide toetus sai kohandatud nii palju, et langetasime omaosaluse määra, mis on nüüd 20% endise 40% alusel, ning alandasime ka hindamise lävendit. Aga mis lisandus enne kõik on siis jah väike projektid, et mille eesmärk on siis säilitada turismiettevõtja konkurentsivõime, kriisi olukorras ning teha ettevalmistused Eesti turismisektori siis taastamiseks ja eriolukorras tegutsemiseks. Need peavad samamoodi olema siis need ettevõtted meie puhkaeestis.ee andmebaasis teenusepakkujatena juba olemas. Siin me ei rääginud ainult ettevõtetes ja võivad liituda ka erialaliidud ja sihtkoha arendusorganisatsioonid teeb mood samamoodi. Toetuse summa on siis 5000 kuni 20 000 eurot ning toetuse summa ei või olla kõrgem kui 50% eelmise aasta kogu käibest. Ja samamoodi kehtib ka siis siin langetatud oma osaluse määr, mis on 20%. Ja toetust antakse siis eriolukorra mõjude leevendamiseks, tegevuste ümberkorraldamiseks, teenuste arendamiseks ja turule toomiseks, näiteks turu uuringud või ehituse eelprojektid, või erinevad kulutused, kuni turunduskulutusteni välja. Ja ka võib-olla siis meie siis suurprojektidele ettevalmistus kuludeks. Ja ka sinna on lubatud ka personali kulu 50% ulatuses toetusest. Ärimudelite osas samamoodi, et millal algab, millised on täpsemad tingimused, oleme siin hetkel ootel, et määrus saab allkirja ja jõustuda. Ning selles osas teeme ka kindlasti eraldi infotunni, et täpsemalt teada saada, kuidas taotleda sellest toetusest. See on siis nii-öelda stiimul meede. Mina olen nüüd oma slaidide ringiga jõudnud lõpuni. Kindlasti on seal palju ka küsimusi tekkinud. Et, ja rõhutan veel, et praegu me saame nii-öelda täpsustavaid küsimusi vastata toetuse osas, aga kõik üks täpsemad personaalsed konsultatsioonid ja küsimused ja detailid aitab meie info- ja tugikeskus, mille telefoninumber ja e-maili aadress on siin ka kätte saada. Et äkki siis nüüd 15 minutit on meil veel jäänud. Vaatame otsa küsimustele. Tere ka minu poolt. Ma proovin nüüd noppida välja siit mõned üldisemad küsimused, mis on chati laekunud. Kõikidele küsimustele me anname kindlasti ka kirjalikud vastused, aga sellised üksik ettevõtte küsimused, et kas sellise emtaktika või sellise konkreetse käibega, et mis toetus neile sobib, siis nendele me siin suuliselt kindlasti praegu vastata ei jõua.
Aga küsimus, et kas töötasu hüvitist saanud ettevõtte saab toetust taotleda? See nüüd siis töötukassa. Just see töötukassa. Saab, et olemegi arvestanud, et selline palgamakse tugi tuleb töötukassa poolt, et meie toetused on rohkem siis nii-öelda püsikulude ja käibekaotuseks, et töötukassa ei ole ja KredEx ja MES samamoodi ei ole siin kohal välistatud, et need on toetavad meetmed. Siin ma veel täpsustan ka, et siin on oluline siis jälgida seda erakorralise abi nõuet, et need toetused küll üksteist ei välista, aga ühe ettevõtte kohta erakorralist abi saab anda kuni 800 000 eurot. Siis teine küsimus, et kui ettevõtte ajatab täna enne 12. märtsi tekkinud maksuvõla, siis kas ta saab toetusele kvalifitseeruda? See tingimus tuleb nüüd üldmäärusest või üldtingimusest, mis on Vabariigi valitsuse poolt kehtestatud määrus ja sealt tulenevad tingimused laienevad siis kõikidele kriisiabimeetmetele. Ja seal on väga konkreetne sõnastus, mis ütleb, et ettevõttel ei tohtinud olla ajatamatu maksuvõlgasid 12. märtsi seisuga. Et kui need maksuvõlad on nüüd ajatatud pärast 12. märtsi, siis kahjuks see ettevõtte ei saa tulla toetust taotlema. Kas majutuses vaadatakse kogu ettevõtte käibelangust või majutuse 9%-se käibelangust? Majutuse puhul me vaatame 9%-list käivet, et seda on siis võimalik kõik, kogu muust käibest on seda võimalik eristada ja seal me vaatame seda langust. Mis lähevad tööjõumaksude arvestusse? Tööjõumaksude arvestuses on meil siis tulumaks, sotsiaalmaks, töötuskindlustusmaks ja ka kogumispensionimaksed. Kas käsitöö ja suveniiride kauplus sobib selle toetuse alla? Me räägime siis turismiteenuse osas, eks ole? Et tõenäoliselt see sihtgrupp, juhul kui ta käive on teatud vahemikus, sobib üldisesse ettevõtlustoetusesse, aga juhul kui ta käive ei ole suurem kui 100 000. Ja selle ettevõtte puhul ei ole tegemist turismiteenuse otsese pakkujaga ja muidugi turismiteenuse pakkuja puhul kindlasti on oluline ka see, et see turismiteenuse pakkuja oleks Puhka Eestis andmebaasis ka turismiteenuse pakkujana kirjeldatud see teenus, mis ta pakub ja kui ta ei ole turismiteenuse pakkuja, siis see ettevõtte sobib ettevõtlustoetusesse, mille osas webinarid olid ära ja ka see info on meie kodulehel üleval ja sinna siis sobivad taotlema ettevõtted, kelle 2019 aasta käive oli vahemikus 20 000 kuni 100 000 eurot ja seal on siis ka erinevad vahemikud ja fikseeritud toetuse summad mahus kas 3000 eurot või 5000 eurot, aga sellel ma pikemalt ei peatuks. Et jah, kõik need küsimused poolest, mis siin olid ka toodud, mis puudutasid erinevaid MTA-koode, ehk et siis tegevusalasid, siis selle puhul jah, turismi meetmes on üsna selgelt välja toodud MTA-koodid taotlejana, mis puudutavad toitlustust, majutust ja reisiettevõtteid. Küll on see, me ei ole saanud MTA-koodidena eraldi välja tuua turismiatraktsioone ja turismiteenuse pakkujaid, et kui teil tekib küsimus, et kas te olete turismiteenuse pakkuja või ettevõtja, kes lihtsalt turismisektoril osutab mingit teenust, siis ma soovitan ka pöörduda EAS-i poole või maakondlik arenduskeskuste poole, et aitame siis välja selgitada, et millisest meetmest peaks seda toetust taotlema. Kas taotlust saab esitada ühe või mitme kuu eest? Taotlus saab esitada ühe kordselt. Ja siis referentsina kas siis märts või aprill, kuid mitte märts ja aprill. Et siin jälgime ikkagi seda, et milline on viimati esitatud käibedeklaratsioon. Et kui ettevõte on jõudnud juba aprilli ära esitada, siis me arvestame seda. Kui ei ole, siis arvestame märtsikuist deklaratsiooni ning see on ühekordne. Et kes on märtsikuu eest juba saanud, aprilli eest enam taotlema tulla ei saa.
Siin võib-olla jah, täpsustamist vajaks näiteks turismi ja atraktsiooni toetused, et seal juhul küll, et me seda käibelangust võrdleme siis ühe konkreetse kuu vastu 2019 versus 2020, aga seda toetust taotletakse üks kord näiteks turismi ja atraktsiooni puhul, sõltumata sellest, kas ta on taodeldud nüüd märtsi deklaratsiooni või aprilli andmete alusel, siis toetatav toetus arvestatakse ikkagi 4 kuu kohta ja see puudutab nii märtsi, aprilli, maid kui juunit. Et sõltumata sellest, kumma siis kuu käibevõrdluse alusel seda toetust taotletakse. Kas EAS-is peab kliendikonto looma juhatuse liige, kes on kantud B-kaardile? Ehk et kuidas, kes saab EAS-i e-teenindusse sisse logida? EAS-e-teenindusse saab sisse logida ettevõtte esindusõiguslik isik, see ongi tegelikult juhatuse liige ja kui on soovi, et seda taotlust esitaks, muudaks, täiendaks keegi teine, siis on esindusõiguslikul isikul võimalus anda volitused, tuleb välja tuua seal isik, kellele need volitused antakse ja märkida ära täpselt, millised volitused tal antakse, kas ainult vaatamiseks või muutmiseks või ka taotluse koostamiseks ja esitamiseks. Ma kindlasti soovitan kõigil tõepoolest ikkagi sinna e-teenindusse minna. Siin päris seminari alguses oli ka küsimus, et kas juba saab EAS-ile taotlus esitada. Ei, nendes kahes meetmes ei saa taotlust enne esitada, neid ei leia ka EAS-e-teenindusest aknen.eas.ee, aga EAS-e-teenindus on pidevalt avatud, kuna me rakendame kõiki teisi toetusmeetmeid, mis ei ole seotud selle kriisiperioodiga. Et ma soovitan kõigil, kes ei ole käinud EAS-e-teeninduses, kindlasti sinna minna, vaadata, kuidas see töötab, seal on olemas kasutusjuhend, seal on olemas video selle e-teeninduse kohta ja proovige kindlasti sisse logida sinna. Täitke ära oma ettevõtte kontaktandmed, sellisel juhul need kontaktandmed automaatselt kanduvad taotlust esitades juba taotlusvormile, te ei pea neid uuesti sisestama ja lihtsalt veenduge, et teie jaoks e-teenindus on kenasti valmis selleks ajaks, kui te soovite tulla toetuse taotlust esitama. Hästi mitu küsimust on selle kohta, et millised on ikkagi need toitlustusettevõtja käibepiirangud, et äkki kordame need veel ühe korra üle. Just, ma võin siin isegi slaidiga sinna juurde tagasi minna. Et see tabel oli tõesti tihe ja input palju sees. Toitlustusettevõtete puhul oli siis, hindasime nii kohe jõuan, oi, meil on tõesti palju slaide. Toitlustusettevõtete puhul arvestasime samamoodi siis käibelangust, siis vastavad kas märtside võrdluses või aprillide võrdluses ning 40%-line käibe langus ja 10 000 eurot oli siis tööjumaksudeks nõue maksta minimaalselt aastal 2019. Siin on korduvalt käinud küsimused läbi ka giidide teenusest, et ma vastaksin sellele ära, et me hindaks, et giidid võiksid sobida turismi teenuse pakkujana, aga siin on oluline kindlasti ja seal on siis taotlejaks ka füüsilisest isikust ettevõtjad, mida giidid tihti lugu on ja siin kohal on siis oluline, et see giidi teenuse pakkumine on ka puhkaeestis.ee lehel siis ka välja toodud teenuse pakkumisena. Et see, ma näen, et siin on korduvalt see giidide küsimus olnud ka. Siin on ka veel küsimus ikkagi, et kas sain õigesti aru, et turismivaldkonna ettevõtted võivad taotada ka eraldiseisval sellest 10 miljoni ettevõtlustoetlusest, et kordame selle ka veel üle. Ja siin ma jällegi soovitaks kõigepealt alustada sellest, et vaadata neid välistusi, et kui tegemist on turismi ettevõttega, toitlustaja, majutujaga, siis ettevõtlusmeetmest on välistatud taotlemast need ettevõtted, kelle põhitegevusalaks on toitlustus, majutus ja reisiettevõtjad on ka sealt välistatud. Et kui nüüd tekib küsimus, et just eelkõige, siin olid, ma nägin lühidalt ka neid mängutoad ja need siis need on tõepoolest tegemist on ettevõtlusmeetme sihtgruppiga, aga kui tekib küsimus, et kas te olete sobiv ettevõtlusmeetmesse või turismiteenuse meetmesse, siis turismiteenuse või turismisektori toetusmeetmes on üsna täpselt välja toodud, et kes see sihtgrupp on ja kui nad siia ei mahutu, siis suure tõenäosusega võiksid end olla sobivad taotlema ettevõtlusmeetmest.
Siis küsimus, et kui kontserni kuulub mitme erineva tegevusvaldkonnaga ettevõtted, millest üks on hotell, siis kas 2019 aasta käibe hindamisel võetakse aluseks kogu kontserni käive? Ettevõtte suuruse hindamine on veel vajalik tegelikult turismimeetmes nüüd raskustes olemise hindamise jaoks. Et, kas sa täpsustaksid veel korra seda küsimust? Ja et kui on kontserni kuulub mitme erineva tegevusvaldkonnaga ettevõtted, millest üks on hotell, siis kas 2019 aasta käibe hindamisel võetakse aluseks ikkagi kogu kontserni käive? Vastus on tegelikult ju see, et me ikkagi vaatame ainult 9%-lise käibemaksuga maksustatud konkreetse taotleja käivet. Jaa, ma just tahtsin öelda, et kui nüüd tuleks taotlema just seda majutusettevõtja toetust, siis me vaatame ainult seda 9%-list käivet selle konkreetse ettevõtte kontekstis, kes seda taotlema tuleb. Et siin see erisus on ka selles, et ettevõtlusmeetmes, kuna ettevõtlusmeede on suunatud mikro- ja väike ettevõtetele, kus me vaatame töötajate arvu, siis siin turismimeetmes seda ei ole. Et ka kontserni erinevad ettevõtted saavad tulla toetust taotlema, juhul kui siis kontsernis ükski ettevõtte ei ole raskustes. Ja räägime üle ka selle, et kui ettevõtte on tegutsenud vähem kui aasta, et kuidas me siis tema käibekaotust hindame? Kui ettevõtte on tegutsenud vähem kui aasta, siis käib võrdlusel me võtame arvesse tema tegutsemisaja perioodi ja võtame selle arvesse ka mitte ainult 2019, vaid vaatame siis ka 2020 jaanuarit ja veebruari ja võtame sellest tegutsemisaja käibest siis keskmise käibe, nii-öelda aritmeetilise keskmise kuu kohta ja võrdleme seda siis kas märtsi või aprilliga aastal 2020. Just, aga siin peab olema see tingimus, et ta on vähemalt ühe kalendrikuu tegutsenud, et me selle kuu keskmise kätte saaksime. Just. Ehk et siis veebruaris, vähemalt veebruaris peab ta olema tegutsenud ja siin sellel slaidil on ka näha, et äriühingud peavad olema registreeritud siis hiljemalt siis esimeseks veebruariks, et meil on üks täis kuu enne kriisiperioodi. Et ma siin on veel mitmeid selliseid hästi spetsiifilisi küsimusi, et mulle tundub, et sellised üldisemad küsimused on üle käidud. Aga siis sellisel juhul siin on ka hästi täpseid küsimusi, nagu Liin välja tõi, et me saame kenasti kõik need küsimused, mis te olete siin chati aknas esitanud, saame siit kenasti välja võtta ja me paneme neile vastused taha ja me avaldame siis need küsimused vastused ka kodulehel, et mitte siis küsija järgi, vaid kindlasti kõik leiate siit oma küsimused üles, mida te olete küsinud ja kui tegemist on korduvate küsimustega, et siis me koondame nad lihtsalt sarnaseks või nii-öelda üheks küsimuseks kokku, et siis on võimalik, ei saa lubada seda tänase päeva jooksul, aga teeme võimalikult kiiresti. Et siit kellegi küsimus kaduma ei lähe, et kõik, kes on selle siin esitanud, need küsimused me saame siit kätte. Just ja samamoodi ka jagame siis neid slaide veel hiljem, et saate veel järgi vaadata tingimusi või näiteid. Aga meie aeg ongi otsa saanud, et täname siis nüüd aktiivselt kuulamast, loodame, et sellest kõigest oli ka abi. Ja loodame, et tõeline abi tuleb siis, kui taotlused on avatud ja saate hakata taotlema toetusi. Et aitäh meie poolt ja pidage vastu! Aitäh!